Povu ki'ik munisípiu Dili husu ba Estadu hadi'a setór justisa iha Timor-Leste. Deklarasaun hirak-ne'e hato'o husi portavós povu ki'ik munisípiu Dili, José Tekiliras, ba jornalista sira, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Kuluhun, Dili, tersa-feira, loron 11 fulan Juñu, tinan 2024. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós povu ki'ik munisípiu Dili, José Tekiliras. Povu ki'ik sira hosi munisípiu Dili hato'o ba xefe nonu governu nian, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Sé-sé, ida, ba prezidente, Maun Boot José Manuel Horta Ramos. Rua, ba veteranus da guerra. Asuntu: estranjeiru sira hosi UNDP no portugés, sira maka tenke asume responsabilidade todan kona-ba justisa iha RDTL, ne'ebé maka ladún funsiona di'ak durante mais de dékada rua. Iha loron 13 fulan Maiu 2024, Señora Doutora Lúcia Brandão Lobato, ne'ebé maka lidera grupu de traballu para a reforma do setór justisa, GTRSJ, halo entrevista boot ida ho Jornál Nasionál RDTL kona-ba servisu ne'ebé mak hala'o hamutuk ho estranjeiru hosi UNDP no sira seluk hodi ikus mai halo relatóriu ida luan no nakonu, luan no naruk, nakonu ho malae sira-nia teoria estranjeiru. Ho rekomendasaun oioin ba tinan 5, tinan 10, et cetera. Nune'e povu ki'ik sira hosi munisípiu Dili ne'ebé mak solidáriu ba Manel Gusmão kona-ba rai iha metin laran, Comoro, hola tan pozisaun ida mais klara no justa, hasa'e tuirmai hatudu. Ida, justisa iha RDTL tribunál la funsiona di'ak, tanba ema nia aktu ka prátika maske iha ona lei-inan no lei-oan sira. Por ezemplu, prátika hodi hola sala desizaun kona-ba rai iha metin laran Comoro. Desizaun injusta kona-ba rai Kaitehu, Tibar, Kamia, Bekusi Kraik, ne'ebé mak lori Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão halo intervensaun direta dala rua kedas, et cetera. Realidade ho faktu hirak-ne'e maka lori Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão forma iha nia gabinete grupu de traballu para a reforma do setor da justisa. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.